Ko te Koroneihana o Kīngi Tūheitia te kaupapa nui kei te aro o te marae o Tūrangawaewae i tēnei wā. Engari kei te whakarite hoki te marae rangatira nei mō te ipu whutupōro o te ao. E whai ake nei ko te pūrongo a Anzac Pikia. E rere ana ngā kara, e tahitahi ana te papa, ehara a Tūrangawaewae marae i te tauhou ki te manaaki manuwhiri. Ā ngā rā nei, ka muia te marae e te manotini, ka tae mai ki te whakanui i te koroneihana tuarima o Kīngi Tūheitia. Oh, koinā tā mātou mahi, manaaki manuhiri. He painga mō, mō, mō tātou, painga mō te marae, mō, mō te Waikato Tainui, mō tō tātou kīnga, puta atu ki te motu. Āe. Hāunga rā te koroneihana, kei te whakarite anō te marae ki te manaaki i te kapa Ōpango a te marama o Mahuru. Ka haramai ki te, ki te, te manaaki i te kaupapa pā ana ki tō tātou kīngi. Āe. He tuatahitanga tētehi ratonga whakapākehā kōrero mō ngā manuwhiri tūārangi ki konei i ngā rā nui o te Koroneihana. Kua haere mai ana wētahi anō ngā manuhiri o kau kē tino mōhio ana he aha kē ngā kōrero. Nā, kua karapangia he mea whakarongo ki ō rātou taringa, ā, ka noho mātou ki muri nei ki te whakapākehā atu i ngā kōrero e puta ana i runga i te marae. Tae mai ana te tangata ki ngā koroneihana, kāre e kore ka kite rātou i tēnei tūmomo kanikani te kopikopi. Mai rā anō te kopikopi i roto i ngā tikanga o Waikato. He whakangahau haere i mua mai te whānau hapu iwi hei koakoa te ngākau, hei harikoa te ngākau ki ngā manuwhiri. He paku tirohanga ki ngā mahi ka kitea ki konei a ngā rā nei. Ka tīmata te koroneihana o Kīngi Tūheitia āpōpō ki ngā kawe mate o Tainui. Anzac Pikia, Te Karere.